Estudio un cristal. Agua profunda ya, sola y dormida, en un estanque de silencio muda. Más allá de tu sueño, la memoria es una tersa aparición del lago, en una clara desnudez de cielo, en reposo y sin mácula de nube. Sobre tu lecho, diálogo de frondas con sílabas maduras en la tarde. La joven rama verde que se enjuga los dedos de esmeralda entre tus linfas, traza arrugas de círculos fugaces que liman la quietud de la ribera. A la frase del viento que se moja cuando rozan sus alas este olvido, el sueño, el despertar, el sueño solo y la imagen del sueño que resbala por tu impoluta claridad de espejo. Nace un tiempo sin alas, tiempo inútil, encadenado a la falaz orilla y atadas las gacelas de las horas. La par presencia de los ojos hunde en los vivos cristales la saeta, que hiere reflexiva a quien la manda. El lumínico vaso se desborda y hay una blanca y cegadora luna que nada entre las ondas de improviso. Surge la línea de horizontes nuevos. Yace el rojo crepúsculo de antaño entre las fauces del dragón marino y el verde mar de la leyenda copia, en azogada plenitud nocturna, la lividez del astro como perla. No más color, lo negro va en la noche y apacienta sus tímidos rebaños de sombras por las sombras de la ruta y hacia los prados límites del miedo. Bajo dosel de mármoles felices, en la hora precisa de los mármoles, la segura mañana se despierta, los cabellos desata, y ¡oh, prodigio!, va floreciendo en el pálor del nardo la bella y sola y plácida blancura. En el cristal, la frente que se inclina, purificada en su amplitud serena, firme bajel por las eternas aguas. Ayer no más, flotaba entre las olas víctima de los vientos implacables y presa de los ciegos torbellinos. ¿Hasta cuándo, Señor, la misma lucha? ¿Hasta cuándo este vértigo? Las rotas jarcias sin vida, las informes velas, el mástil loco y el timón sin rumbo. Solo un milagro, y el milagro vino al exhalar los ángeles su aliento, más que el viento en la cresta de las ondas, y en sosegado aceite la premura. Con la ilusión de la postrera escala, el ancla se hunde en el ansiado puerto. El chirriar de pesados aldabones emprende el viaje hacia el abismo oscuro, bajo la losa de los cielos claros, y en apartada soledad de acento, prisionero en las velas recogidas, un retardado son de las borrascas se escapa de la cárcel de las lonas, y el último gemido de los vientos se estremece en el casco sin sentido. Hoy se refleja en el cristal la pura majestad del olvido, y al amparo de tormentas marinas se sujeta a la virtud de su silueta inmóvil y a la firme columna del descanso. Y la voz que siempre tuvo ancho sendero en la florida boca, escapada al espejo de otros años, corre tímidamente y se deslumbra ante la misma luz que la refleja. Hubo aurora con alas, tiempo niño, puro el ensueño, la mirada loca, y reflexivo el don de la palabra. Torpe vuelo que sube y que culmina en la ignorancia de su propia altura y en la eficacia de su impulso alerta. Miro sus remos amplios en la hora que acaba de nacer, pero me falta el instrumento claro, fiel, preciso, que me convierte en número su canto. Líbreme yo, si en rapto de cordura ahogo el canto al exprimir la nota, y antes que la ascensión miro las alas. Pero la voz de la poesía eleva consigo al ruiseñor
que se remonta en apretada pluma de sonidos. Raya el cristal su música de nieve, y en el reflejo de las aguas puras se cristaliza una canción exacta, libre y presa a la vez, cálida y fría, como el espejo en que me miro el alma.